Car na nó. Gach lá ón seach go dtí leabharthééis an lí ar maidin, agus ón tríctí cad lúnga ine. Se go deas brenn. I meas na sráid na nua an óbhar seo tá, árscéal, cazoops, alabaptá, kitty cats, boo-boo agus na hulk go bhain bheaga, agus sráid na nua de meise agus an bhéir. Dar nóid bé ar sean chuirde ar aislinn chomá. Cúla ceithir tróna, lúnga ine ón ceithir go dtí leabhart ar éis a cúig. Ba sin go yummy. Ba cúla ceithir ar ais le neart sráid na nua bheochanna, Rins sean cháirde agus ábhar nua chumisisiúnathe. Club. 100 fáilte roimh go club. Bhain sa ghistan. Fada go megas cin chef? Saola manis chun aithneachar ar na fórna iad hain. Zach Jinx. Yapa. Donald Donna. Iadtá! SpongeBob. Herbie Beaks agus Angela Rules. Is cínta go meg, ceolchor amagaí. Ceolchor! Ba go leor dar sean cháirde linn chumá. Is féidir hecht ar chúla ceithir éon am éon áit. Tá neart le fiscint ar an app Seintor agus cainneal YouTube Cúla ceithir. Cuirta Cúla ceithir ar YouTube.